Абон фыццаг хатт бындурон цалцӕджы фӕстӕ цалдӕр трамвайы рацыдысты горӕты уынгтӕм. Цӕрджытӕ ацы хъуыддагмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, цалцӕг цыд 10 мӕйӕ фылдӕр. Фидӕны ма сног кӕндзысты трамвайтӕ дӕр. Уӕвгӕ, ацы ӕхсӕнадон транспортыл цӕуы 118 азы. Нӕ горӕты историон фӕзындтӕй иу тыххӕй Гӕззаты Зӕринӕйы ӕрмӕг. Зонгӕ цӕлхыты уынӕр ацы райсом райхъал кодта нӕ горӕты цӕрджыты. Дыккӕгӕм ӕмӕ дӕсӕм маршрутты трамвайтӕ егъау рацарӕзты фӕстӕ ногӕй Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм рахызтысты ӕмӕ цӕттӕ сты ногӕй цӕрджыты иу бынатӕй иннӕмӕ зонгӕ фӕндӕгтыл хӕццӕ кӕнынмӕ. Ацы хорздзинадмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. 10 мӕйы дӕргъы трамвайтӕ ОЗТ-йы онг нӕ цыдысты. Сӕумӕрайсомӕй адӕм сӕ уарзон ӕхсӕнадон транспортыл тагъд кӕнынц, чи хӕдзармӕ, чи куыстмӕ, чи та ӕндӕр хъуыддӕгты фӕдыл. Кӕйдӕр та бафӕндыд хуымӕтӕг балц акӕнын трамвайыл. Ногӕй рохуаты цы ӕнкъарӕнтӕ аззадысты, уыдоны уацары бахауынмӕ. Уӕвгӕ нӕ горӕты уынгтыл трамвайы рудзынгӕй фӕлгӕсын, уый кӕуылты амонд у. Хотя мне не сюда надо, но я села для того, чтобы вот проехать хотя бы лишнюю остановочку, чтобы получить это удовольствие. Я очень рада, что наконец опять заработал наш любимый трамвай. Я не так часто езжу на трамвае, но всегда получаю от этого большое удовольствие. Это, во-первых, очень удобно для людей, а во-вторых, трамвай, на мой взгляд, это одно из ценнейших раритетных воспоминаний о старом Владикавказе и неотъемлемая его часть. Сӕ цин не мбӕхсынц шофыртӕ дӕр. Лазарты Татьянӕ ам кусы 30 азӕй фылдӕр. Ам ын алы къудзи дӕр, алы ӕрлӕууӕн дӕр у зонгӕ. Уӕдӕ фӕндӕгтыл дӕр цъындцӕстытӕй ацӕудзӕн. Бӕлццӕттӕ та йын уӕдӕ раст хи бинонтау сты зынаргъ ӕмӕ адджын. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дыккӕгӕм номыры фӕндӕгтыл рацӕуыны бар ын кӕй радтой, уый йӕ зӕрдӕйы ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕны. Мучились, и весь город также мучился. Приходилось людям ездить на маршрутках, а мы теряли пассажиров. Ну вот делали, делали, как из мультфильма, наконец сделали. Я первая проехала, конечно, очень переживала. Ну, слава богу, все хорошо. Сделали хорошо, спасибо мэрии города. Ацы хорздзинадмӕ цӕрджытӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Фӕндӕгты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕд ныддӕргъвӕтин сты, уӕддӕр ацы хъуыддаг уыд хъӕугӕ. Куыстуат «Владтрамвай» специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ног рельсытӕ сты хӕрзхъӕд, ӕнцонвадат, сӕйрагдӕр та сты ӕдас. Отлично, ну, капитально отремонтирована дорога. Дальше надо делать. Люди звонили, жаловались, спрашивали, когда, что, когда, как, что. Конечно, естественно, неудобство для горожан было. Разворачивались вот на длительное время на железнодорожном вокзале, потом, значит, стали разворачиваться на Штыба, мы, ну, по мере того, как вводилась в эксплуатацию участки дороги. Ну, сейчас все наладилось, наладилось. Иутӕн сывӕллонимӕ трамвайыл абадын у ирхӕфсӕн мадзал, иннӕтӕн та иуыл ӕнцонвадатдӕр хӕдтулгӕ. Уӕвгӕ иутӕ дӕр ӕмӕ иннӕтӕ дӕр сӕ тынг ӕрымысыдысты, уымӕн ӕмӕ трамвайтӕ сты Дзӕуджыхъӕуы фидыц. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Валерия, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.